Söyleş üçün til gerek, ırdaş üçün ün gerek. Sözdü sözgö kınayı bil, maşter gerdey çegelep. Irçı bolsoň tökme bol, ak jamgırday sebelep dep barpatawız aytmakçı. Hazır жаздағы ақ жамғырдай сәуелеген Мамбет ақын менен күзгүн өшөрдөй сабалаган Нұрсұлтан Малдыбаевтың айтышын көрөбүз. Сайрабе бағында, маке мөмөсү байлабе шағында. Жаз келіп жергеңе жан кирип, жалпың ел көрдүңе қамылға. Алақан чабыбе сүрөсөң, ақындарыңе тавында. Ерги бұрда бе берели, оштырамды не залында. Кыргызга кызмат кылабыз, кызыл тилдине барында. Айтышам дебе мен менен, Мамбетте якебиз келдиңе жанымда. Желегин элдине көтөрүм, жеткиче башыме кабырга. Аманбың оштун каласы, жемишке толгон таласы. Есенбің оштун қаласы, ер болгон ар бире бабасы. Нарықтың ел сүрөбең алғыла, нарындың келдіңе баласы. Нарын менен ошарым, көзімдүн ағыңе қарасы. Оруған жанға дем берет, ошумдун ажытту авасы. Колдоду журтум залдагы, эмиң акындым болбосең арманы. Аманбы Мамбете жанагам, ат көтөргүс салмагы бул акындардын балбаны. Бир бөлмөнүң эң элейттейт, биреле чечкене чалбары. Азу тишиңей күрөктөй, мунун балта саптай бармагы. Алдыгы түрдүңе көргөндө, үркүп качат хандагы. Чупа чуптай бир жутат, булак ноокаттагың эң алманы. Калпагыңдын чачысы, естетип байке жатпайбы Африкадагың пальманы. Манты менен беш бармак, макемдин завтрагың таңдагы. Беш портсының бир урат, халкын белгилүү даң калганы. Макевис менен оң айтышкан, менде акындын жоктур эң арманы. Жакшың айтыш куралы, маке жаман акын дедирбей. Керилип мынан оң олтурат, кара суудагы карачы базардын чоң шевиндей. Таланты көп макемдин, таластык кыздын севиндей. Эки бетиңе топ-томпок, сүткө толгон желиндей. Курсагы чыкты көрдүңөр боюнда бар келиндей. Бали! Айранайын Нұрсұлтан, ушул сөзді байкеңе койчу кантип айттың еринбей. Сенин айтып жаткан сөзүңдүн жартысын эле төгүндөй.
Oşundun jebey koysam samsısından da men kalmakmın kalkım semirбей. Eki betin tompok deyt sütkö tolgon jelindey. Senin dele bolorun bolup dur Nur Sultan boyunan düşkön gelindey ay. Vali cevap emes beken. Emne deyt nukemer demsip. Janagın aytkan tamaktın barısın ma gözü jasa bergensip. Korpogunda süzbösem bular togotboy koyot erdemsip. Sen Bişkek'e uçup ketesin Nur Sultan sahnadan koysam bir jelpip. Munu kim jibergen tuğandar atayın işpiyone bolup gelgen go Mambettin tamagın angdıp жүрgönsü vay. Şalvarın çoğ dep aytıp Nur Sultan şıldın kıldın ay ağasın. Özüne dele karap koy. Menikinde eleşiming var, sen delen uzun balasın. Sahnaga çıkıp Nur Sultan sen arbalenine tabasın. Sağa şımımdı dele bereyin, ırımdı dele bereyin, azırınça çalasın. Eğer de menin şımım alganda, koku savarya bolson uşaktan, paraşuto kılıp şımımdın ama ne sen kalasın ay. Ey vali. Assalamu aleykum, amansındı ağayın. Aldı menen silerge, aman kaşıp alayın. Kızıl dilim barında, kırgızga kısmat ben kılıp, kızıl tildi çabayın. Koştop otur bizlerde, koldop turgun ağayın. Çokusu bir koşumdana, çolponuma salayın. Çolponuma salayın, koldop otur iyi ağayın. Ey berekendin. Altından kımbat ben üçün, taşı sonun oşumdun. Kara kara çiğilgen, kaşı sonun oşumdun. Bilce sen gayret engsetgen, aşı sonun oşumdun. Altından kımbat görüngön, başı sonun oşumdun. Arubakta biş üçün, zatı sonun oşumdun. Oş dep dağdan aytılgana, atı sonun oşumdun. Atı sonun oşumdun, zatı sonun iyi oşumdun. Sen gayra cegisken, tattu degisken, alması sonun oşumdun. Cana semeynidin aslında, palması sonun oşumdun. Akmuraday ağılgan, dayrası sonun oşumdun. Arıstanday görüngön, ayvatı sonun oşumdun. Karışkırday görüngön, hayratı sonun oşumdun. Akalarım aytmakçına, hammasi jakşın oşumdun. Hammasi jakşın oşumdun, ayvatı sonun iyi oşumdun. Bali bara geldi. Akındarın koldogon demi sonun oşumdun. Mömö jemiş tөгülgön jeri sonun oşumdun. Çoğalayday kadimki törü sonun oşumdun. Dastorkondoy jayılgan peyli sonun oşumdun. Ak kalpak giyip sıylagan akındardı karaçı peyli sonun oşumdun. Alakan çapkan karaçı gönü sonun oşumdun. Maktamayınca kol çappagan eli sonun oşumdun. Eli sonun oşumdun, jeri sonun iyi oşumdun. Hey aylanayın Nur Sultan, aytışalı beri gelemin ağаңdan ketkin жеңилбей. Aytıp alsan köp sözdü, sen de sahnada kalasın rase jеңilдей. Görünösün gözüme, bирок köpçülükö bilinbey. Kagışıp gelsen men benen senin kagayım bugüne jiningdey.
Сайрап олтурса тил бар бекен туугандар, бул Нур Султан инимдин тилиндей. Упусун болуп турбайбы, аянттагы жанагы Лениндин эстелигиндей. Кагылайын туугандар, силерге бир сунуш айтсам болобу? Лениндин эстелигинин ордуна бул Нур Султандың коёлу. Бале, жакшы сунуш. Айланайын Нур Султан, ырдагансың билемин сен желектин дагың эскисин. Андан кийин жаңысын дагың ырдадың. Өрт кетти. Жаңшаны бинимеyi төкчүсүң. Senin kasiyetingen bilsek жарашат, kadimkin ata baba söz gücün. Leylindin esteligin almaştırıp geçsençe, başından ele Nur Sultan negizi almaştırganга eptüysün. Vale, bir Nur Sultan em ne deydi? Tengezem senin o gelinge, tengeysin benim o Leninge. Lenin degen ay erkek da, cüye var senin o gevinde. Erkek etenge o jatpayбы kalkım şükür deyin o tengirge. Tengö bolsun Makevay, anda menin dağın o gevimde. Bu kamoyum burasan sendelen okşop ketesin Budda'nın esteligine. Irdasam kalkımın erkelep, makeminisin gettin o jelkelep. Ümit kılıp o jatamın, halkыбыз kuvat berse dep. Sendele bolorun bolup dur, boyunan düşkön gelindey. Dep aytasың Makevay ırdap koyso men erkelep. Çandıyıp çüre verbesten emi senin de boyunan düşsün erterek. Makevay'a köbüskö ırıs gerek. Berseңçi el aldında durus gömök. Lenindin esteligin aytıp kettin, agadagı göңүлдү buruş gerek. Nur Sultanda yakının estelike eң sonun eң keremet sunuş beret. Oşnarın Jalalabat kay jer bolsun, bardığın kırgızça kılış gerek. Kaçankıga çeyin Lenindin esteligi tura veret, bizke kıpkırgız degen taza ulut gerek. Men Nur Sultanды koyduğun dep жаңылбагын, аны kalkın bir başkaça uğup gelet. Men koyo turgan adamdың aytıp bersem, Nursul akınдар akimderge sunuş beret. El üçün kurman bolgon batkenimde, Yelamandın esteligi turuş gerek ayı. Barakelde, söz emes beken. Ушинтип колдоп турсаң балдарыңды, Өстүрөм ар бир мыкты тармагымды. Толуктап Мамбет байке катарыңды, улантып келе жатам сапарыңды. Артыңан ээрчип жүргөн иниң минго, Макебис өссүн деп бата кылды. Шымымды парашют кыласың деп, анча мынча жерлерден капа кылды. Ой Макевай, анчалык кетпесеңчи, мен сенден шым сурап жатамынбы? Буга чейин Мамбет байкем мыктакын деп талай рет укканмын атагыңды. Анткени 96 жылкы болсо дагы жеңемди 3 балага апа кылды. Мен болсо бойдок жүргөн баламынго, күчүмдү бекерге чачамынбы?
Sizdey bolup köp balalı boloyunçu, ırımga verseň boldu çapanыңды ey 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 ey. Sultan жақшы айтты оқшойт азыр өзі бол болсын сөздерінің ей қасіреті Өйт бір келді. Чапан сұрап қалыптыр бұл Нұр Сұлтан келген бемде бұл дүйненің ақыреті Чапан сұрасаң беремін жаным инем Сурап қалды сахнадан асыр өзі Ей бір келді. Шымымды жалынсаң да бер албаймын Үч балада лошол шымдын қасиетең ай Бор басып қалғамын бұл қара керге Айланғамын чапан киіп анан ерге Мейлені сұрап тұр да берейінше Сен мұны бүрек башқаларға жаба көрбе Boşarınap geteyim ben Çapan surat жатса kalkın Bala geride Kupuyasın giyip alıp Jakın inim kurcalakta başkalarga bara verben ayı Juayın ekönür teң batasыңар Жумушуң ардаткар балга болгондон соң Журкан кылып жамынып жатасыңар Келегейин жаным менин тегиз болсун Үйлөнсөң балаңдайым эгиз болсун Байкеңдин чапанынын касиети жугу билем Балдарың ма окшогон себиз болсун Сураса мен кантип калкым тартып берем Инимди бардыгынан артык көрөм Менин чапанымды кийип алып көп бала таптыр иним Бата менен өзүңө арызып берем Азырынча сандыгыңа сала тургун Никетини купуясын айтып берем Barakende Kırgızstan Jigitlik uşul, nark uşul Kem bolmagına batırlar Kölümü de zor, önörü de zor Mammet Tokto, Mammet Orozoğlu'na bir kol çapaylık Mambet Baykem belek kılıp koyot eken
çapanga көп adam tolot eken. Mambеттей Байкемдин bir çapandan Bişkekten 5 çapan tigip alsam bolot eken. Je jatsam bu çapanыңды şiver kılıp üstüne jaktın Байке күрөң kılıp. Ay make vargan jerin beyiş bolsun, ardayım alganыңыз жеңиш bolsun. Erteң эле Нурсултан үйлөнгөндө көп балага бул чапан негиз болсун. Ордолуң ош бизди да сүрөп жатат, пейилдериң ардайым деңиз болсун. Ордолу оштун калкың аман болуп, ардайым татканыңар жемиш болсун. Балаңар мен сыяк, бойлоруңар мен сыяктың узун болсун. Койлоруңар макемдей семиз болсун. Дерегистер акындар аксак экен. Силерге ырдап турган жашчак экен. Мен силерге ыраазы оштун калкы. Алакан чапканы да таптак экен. Мен эч качан ошнарын деп бөлүнбөймүн. Кудай урсун силерди башка десем, пахтаңар аппак деп ойлоп жүрсөм, пейилиңер пахтадан аппак экен. Geldi. Sözümüz bugün. Tema boldu Mambettin kursak eken. Sözlerini biz başkaga vursak eken. Pahtasın appak dep sen pahta koydun. Kandeyin Nursultan'ının bul jerde tursak eken. Sen koyup ketkeninin bul pahtalar parlamentin partasından pahtasından jumşak eken. Bana geldi. Oy tuğanlar bul Nursultan'ga hiç kim koy demespi. Kasiyetin caninin joy demespi. Surap alıp kayra girem kılıp jayamın deyip. Uşul sözgö bulbayken toң demespi. Kanday kılsan özün bil altın enem. Çapanımdın kasiyeti sağa juksa bol demesmin ayı. Batırdı kendin hazır kumarına, aynanı vakçıldızday çırağına. Balası gök bolsun dep Nursultan'dın bata verip koyolu tuyağına. Namusul çapaninim sebep bolsun, senin dayın tokumun ulanığa. Kilem kılıp javas jatasın bu je javasın bu. Gilseng dadın özün bil duvalına gel. Nursultan'dın söz hakikat söz bolsun dep. Göçü dayım bak jakşı jaka göç bolsun dep. Bata verip koyolu oğalayıp. Urpağın Nursultan'dın tek bolsun dep. Mahavatlı çın dilden akbatanı veren içi. Mambetten baldarın ay gök bolsun dep ay. Eyvallah amin. Vatanız sağ olsun. Мамбет Байкем айтканда сөзүн жаңы, Нурсултанга кыстыгы көзүн дагы. Чапанымдын касиети жуксун деди, Нурсултанга касиеттүү сөз ымдады. Чапанга ишенип жата бербей, эми аракет кылайын өзүм дагы. Barakende.